Milan Kilon sir kadu zekelie chülietuo. Puo ze lerkecüko liro Angami Youth Organization mu Angami Student Union. Angami Public Organization, TJK Pengou-mia, Ipfuso Noni Kiwuyo, Honorable Chief Minister of Nagaland, vor puo tsaliete. TJK Pengou zasi, Angami Youth Organization mu Angami Students Union, Bikers, Kepengou bu puo ze ler kecü tsoshüte. Kenei nu, u Angamimia pete za nu kepethau selieyawe. Nko Ipfuso kepethau Neiphiu Rio vor rei puo chiezie tsokelie chüte, nko puo pete kenei nu ciedo chütuo, TAKPO President kepethau Razuvotuo Chatsu, puo zekelie chülietuo. Tsie nko, sizo di, keze puo chü di, tsie nko EPO mu Jubilee-u pfhela mhakecü mhodzü Angamimia rüna kekuo di die.